Alright, alright, what's up? What's up, mũsyaĩĩsya mwendwa wa Mũtĩsya Maweo. Karibu sana na ũkwata weni mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Na kĩlungunĩ kya ũmũnthĩ twĩ na mũeni kama kawaida itũ, nĩwĩsĩ tũilea kũkwete mũeni mũthenya kũthi ũla ũngĩ. Na ũmũnthĩ twĩthĩwa twĩ na mũeni special, mũeni wĩthĩĩtwe aikyokya mũno kũu mitandaoni ya TikTok, na yu nũsyokie ĩngĩ alika katika field ya wathi, na nĩwe tũkwĩtha tũikũna story nake, nĩ kana atũtavye ĩndĩ ũtũĩka ũũ wake wa kwina na wa kũdance kũu TikTok aumanisya naw'o va. Karibu sana. Asante. Yes. Tavya mũsyaĩĩsya masyĩtwa maku onthe in full. Kwa masyĩtwa nĩtawa Pauline Mwikali Nthiani. Okay. Nthiani. Wa, ĩsyĩtwa yĩĩ mwa mũno, ango wakwa nĩwe wetawa Nthiani. Nzĩtwa side sya Masaku naku Kathiani. Ũtũi wĩtawa ata? Ũtũi wĩtawa vu Kaewa. Oh, Kaewa, Kaewa nĩ vaa ũlũ. Nĩwĩsĩ Mwini Kĩmũyũ wa Biblia ũsema? Ĩĩ, ũsu nĩ mwĩsĩ. Ti wa vau Kaewa. Namwona. Mũnyanyawa mũno, nĩ mũtumĩa, lakini no twĩsaa onana. Ya, ndeo vaa Biblia ũsema. Okay. Na ndwaĩlĩte ũmũtembelea kwanza akaũkũnĩa wathi waku nũndũ nĩw'e na wathi mũseo. Namũtembelea ngũmũtavya ĩũlũ waku. Sawa. Ya, yu wĩ mbaĩ myaũ, andũ aingĩ mambĩa nathokya mũkamba vaa mbĩnji nĩmũkũlye mbaĩ yake. Nĩw'a ndiwa nĩ Mwĩthanga. Eva kwa Mwei. Eva kwa Mwei. At least you have an idea. Ah, that's good. Ningĩ ndũkwona na mawasa maku vaa, na ndũkwona ma comment. Yeah, karibu sana ende kwa Muziki Poa. Ũwĩtwa Muziki Poa, ĩno nĩ bench ya Mũtĩsya Maweo katika Muziki Poa. Pala twĩthaa twĩ host aini na andũ mena ũtũĩka mbalimbali, ũsĩ kwĩthĩa no twajadiliana namo. Twĩ na nia ya kwenda kũkĩlya Ũkamba, twenda kũkĩlya inengo Ũkamba, na wĩsĩ kwĩthĩa nĩmwamanyĩka, nĩ andũ nĩmamũmanya, so wĩsĩ kwĩthĩa yu andũ nĩmatonya kũamua, ĩndĩ mashambiki, kana ĩtũ support mwana dado, kana vailye ata. Ene yu tũtavye, nyie ĩvinda ya mbee nataviwe ĩũlũ waku nĩ mwanake ũngĩ, na yu na ambĩa wĩthaa TikTok. Ĩla wandavisye syĩtwa na ũnae ũsearch TikTok. We neenthĩa vu ũchachĩte vyũ kabisa. Watavye wambĩĩanisye na TikTok va? Nambĩanĩsya TikTok last year. Mwei wa 8. Ndinekala mũno TikTok. Nĩ kyaũ kĩla kyaũkiitie wa decide yu kana eka nĩlike vaa TikTok? Okay, yu ĩ, nĩ ipawana. Yu wini na kũact. Lakini yu kĩla naetae vaa nĩ wini. Then kwa kwina kwakwa, inendete mbathi sya Rose Muhando, ĩla twaĩ mũsyĩ twasyokaa kĩsyoko. Yu tũithi kwina kĩsyoko, twainaa sya Rose Muhando. Yu kũu nĩsyendete kuma tene. Yu ndisina vaa andũ mambĩĩa ũvutiwa, 'cause ũndũ ngwina na kũact kwakwa, yani kwambĩĩa ũvutia andũ. So na trend mũno TikTok. Wa trend TikTok pia. Na trend mũno. Kweli nũndũ wa kwĩthĩa na kũkwina wina in action, kwĩthĩa still wina, wĩkwina na nina na acting na at the same time. Na yu watavya ya trend, ĩla waonie ya trend, weewie ata? Ĩla weewie no trend ĩta kũ mĩtandaonĩ? Mũndũ ew'aa mũyo, 'cause pa wathi, wĩkĩte nguo yĩtwe syĩtwa waku, Mwikalisha, na kuonanga TikTok. Wĩw'aa mũyo na kwĩw'a ũyĩvunia, na kwĩtha ĩna vitii waĩka kĩla wĩka, wĩkaa ĩ TikTok. Oh, yeah. Yeah. Katika trending videos syaku, ĩla yakwatie views mbingĩ mũno, kana likes nĩ yĩva? Nĩ sya Rose. Na yakwatie syana ata? 700. 700,000? 700,000. Kilo cha million. Ai, na kote star. Na yu atavya yu wamina ũkwata likes isu maana kana ya 700, 700,000, 700,000. Yu nina likes 1.6 M. Syonthe combined? Ĩĩ. Tũtavye benefit syakyo financially, no wona syĩ na maũsyao. Okay, TikTok. Ĩva, the more, mala maingĩ ala ũlika live, nĩyo yĩva. Yu TikTok, yu ĩla walika live we, wĩvawa, nĩ wĩvawa direct nĩ TikTok, kuma kũya kana nĩ andũ makĩtaa kũ gift? Yu nĩwone gift, wona kĩla ngũneena kĩ kĩseo kana watanw'a ninye, ndũne gift. Wane gift, isyo mbesa. Wow. Watavya the highest one gift yo wethĩa waiwe, yes. Vaa ndikauma, vaa TikTok nĩ amea vau vyũ. TikTok nĩte 28K. At once? Ĩĩ, andũ ala yu meũne gift, yu ndumasya vu kwa vu wetelaa ikaingĩva. Then unaenda una withdraw. So the highest amount wakwatie nĩ 28. 28. Na bado no siende na kũka. Apart from ingifting, pe o mũndũ ũngĩ ũkĩlasya wakiti no wakiti nesa akakwĩkĩa mbesa akakwĩkĩa ata M-Pesa, yeah. Akakwĩkĩa mbesa M-Pesanĩ. Yu nona ta wini ũũ wakwa wa, yu twambo, yu tũkĩlanĩlye. Wini ũũ wakwa wa mbathi. Yu monaa ndina maũndũ ma Rose Muhando mũno. Si mbathi, ngaina mbathi mũno, nĩleketye TikTok. Mũndũ w'o wangũlilye, Mwĩkũyũ wangũlilye, "Wina mbathi syene nĩkĩ? We maina syaku nĩkĩ?" Tiw'o yu neeie, yu nye nasisye ndiĩw'a wia kũweta. Nanĩka TikTok, nasya, "Nĩninaa na nĩndungaa mbathi na nambĩĩe ũtunga kuma 05." Kwoou ũweso wa kũthi studio w'o nde naw'o. Mũndũ ũngĩ eyumĩlya Mwĩkũyũ bado, ambĩa, "Oyu, oyu ĩnatũma mbesa studio na Thĩka. Enda wĩkie, enda wine wathi ũla ũkwenda wa audio." Wow. Nye nainaunya audio. Yeah. Madam ũngĩ South Africa asya, akomendi kwĩthĩwa asya, "We, nũkũĩva kyaũ?" O Mũkenya kana Mũ South Africa? Ũsu ĩ Mũkongo. Oh, Mũkongo. Lakini ndekalaa Kenya, e South Africa. Oh, it means like ona Akamba te maitũ timo mekũsupport, wamba ũsupportiwe Mũkũyũ na Mũkongo. Vu kwa Akamba ona nĩngwĩsĩwa kũtavya. Nĩ Mũkamba, lakini vai Mũkamba ũnĩsupportĩte, ũte o Faith Nzilani. Ĩndĩ Akamba nĩ kyaũ ĩndĩ? Mwa ndyĩsĩ. Mwa Ngai. Vai Mũkamba ũngamĩte nakwa ona, ona. Akamba tũinesa kwĩvundĩsya kũũngama na andũ. But katika channel kyakwa, Akamba nĩmaendee na kũũngama nakwa, nĩmambĩĩe kwa kũũngama nakwa, lakini still, ti ũpo nau, yue Akamba nenyu mwĩsisya ona mũrembo ũũ nenyu, o mũmũshutie video, wĩna mbathi syana ata ũtashutĩte video? Yu nĩna mbathi 173 ila ndekĩte. Ũtarekodiete? Ndarekodiete. 173? 173. Kũandĩka ata kamashini? Yu kipawa ninacho kochomanda. Nĩwatai. Wĩna ila ũrekodiete o yuyu? Kũrecord. Ite na shooting. Aje. Yu mũndũ eyumĩlya ambĩa nĩ record no saa ũmwe ngai ũsemba. Yu nĩ no mo ũla ndashutĩte. Ũla ngũkwĩa ngũshoot on Wednesday. Already shooting financietwe no, ũsu no mũndũ no mashabiki. Ũsu nĩ Faith Nzilani we ũngamĩte audio. Faith Nzilani wĩkaa nesa keletu kaathimwa mũno vyũ kabisa. Yeah, na aendee nesa mũno vaa Kamba TV, na nĩwĩtũmaa na nĩ ũtethyo, nĩ inspiration kwa aini. Nũndũ in fact ndyaona mũtangaasi, nĩve vinya mũno kwona mũtangaasi atuma out of our way aende akasupport mwini. Atangaasi methaa mayenda mwini newe amasupport nĩ kana makũne mbathi. So Faith, ongera, kongole na Kamba TV fraternity. Thank you for having that lady. Ona nũmbatĩaa mũno kũngũlya nĩendee ata. Nĩnĩĩte ndiĩte, yani nũmbatĩaa sana. Ũu ekaa follow up ta wĩ mũshirika. Ĩĩ, nũmbatĩaa ta ninya, ta we inyakwa, ona imwĩtaa mom. No mchungaji waku. Nũngatĩaa mũno. Na mũno mũno aka, na nĩ mwini taku, aka aingĩ maendaa kombe mona rivalry woka umĩlĩte ume ona yu nĩwe ũkĩte ũmũve na kĩwanza. But ĩsu nĩ sawa, ĩsu nĩ ngoo nzeo. Yu tũsyoke o vaa kwa TikTok, nũndũ nĩtũkũka ũthi kwa mbathinĩ. Yu TikTok, apart from you, yu twasye yu nĩwangiftiwa. Na yu nĩwathi wa withdraw mbesa. Yu ũ withdraw ya vakati wa vathinĩ kana weteele ingĩ sya accumulate, ingĩ sya accumulate ta? Wenda ũkaichange na coins kwa TikTok. Waichange, ve mũndũ wambonisye ũndũ syũlika M-Pesanĩ. Yu coin, yu kwani coin ĩmwe kwa TikTok nĩ mbesa siana ata? 150. 150 kyaũ? Silingi 150. Lakini TikTok, yu twasye ndwathi wanĩtũmĩa flower, twasye wandũmĩa ta 100, for example. Yeah. TikTok yosaa 50 nakwa ngosa 50. Oh, mũkaanĩla katĩ. Ũu nĩ business. Ĩsu business. Kushika, yeah. Maolanasya katĩ, ndwasya ati wosa syĩ syonthe ngili, mosaa atano naku atano. Yu atavye va ũndũ yu wa convert ikoka M-Pesanĩ. Yu vau ivo ndelwa nũndũ naekĩtio inatethw'a vau. Na nũndũ ũtũa ũtethaw'a ndũkwenda ũsoma wĩthĩe no wĩ convert. Kotoka ngaũ convert yu ngaũkenga, ngoka ngasisi ndũmantha mũndũ ũla trust. Ngethĩa ĩ, vau na ngili 20 something nakwa ndĩkwĩa, wone 10. Namba kũvetanga ii 10 ndevithĩa vaa kwakwa na ende ndĩsewa nĩ kũsamba sisi. Nĩkwatye kana no eke ũu. Nũkũzizikwa kwa simu yangu. Aiya, ndikwasya, just in case no wĩsĩ andũ nĩmatũmĩa ignorance ya mũndũ ũla ũngĩ. Ndikwasya ũsu no eka ũu ndimwĩsĩ by the way. Yu vau ndielewa ũndũ peekĩkie. No need ũlani kĩla kĩndũ kyonthe matukũ nenda wĩsĩ kwĩthĩa nũtonya kwĩyĩkĩa. Nũndũ yu ũkakwatwa nĩ vata vau na coins onasyo vau. Weteelela ũkona mũndũ ũsu. Andethye. Aũtethye vandũ va kwĩ transfer ya mĩtũkĩ mĩtũkĩ. Ngwĩkasa. Hapo hapo. Yeah, that's good. Ũupload ya video siana ata kwa TikTok kwa mũthenya? No nĩkĩe ta itano. Kwa mũthenya ũmwe? Na isu itano shoot ya ĩndĩ? Si, yu nĩ wĩanĩ, yu ta yu vate wĩa. For example, ĩla vate wĩa, ndũkwatanga ũsimũ ũkethĩa nũrekodie na wa shoot. Ona vaa ndyarekodi ona itatũ oyu. Kwoou ĩla naũnenge break vaa nĩwathũkũma? Already nimerekodi. Kwoou nĩwatũmĩa mbenji yakwa nesa. Ah, that's good. Na yu ũrekodi ata wĩthaa ndinew'a wĩkĩte wathi ũrekodi ata yu? Kana unafuata instruction kwa simu. Ũkatĩ instructor nĩ ata yu, onakwa nenda ũsoma nĩwĩsĩ nĩo nye nĩo ngũmbarũ ĩtawa ata analog, kwoou nĩngwenda ũmanya ũndũ andũ nona meka. Kasearch ka kanamba ũvingũa, nakwa nĩkĩte flight. Okay. Kasearch kayu. Twasye wĩmantha wathi wa ta wa Rose Muhando. Eka tũmanthe, eka twasye Ua Macho. Ũyũ nĩ mteule wa macho. Uwe Macho. Tio, Uwe tio, Macho. Tio, no, no. Tio. Ona nona waandĩkanga wĩkĩte o kwĩyĩete. Then ũivinĩĩa vaa ve mũndũ ũwinĩte. Nona kaindo kaa ve kavisa ke ũsungũka vaya nthĩ. Nene. Ũkavinĩĩe. Wakavinĩĩa, ĩkũdirect, ĩkũkũlya, use this sound. Ĩĩ. Na wenda ũmĩtũmĩa saa ingĩ. Ketha ndwenda ũtũmĩa oyu, ũvinĩĩa vaa added. To favorites. Yu eka nĩ mĩadd kwa favorites. Nĩ kana ũkakwina nayo. Nĩse kwina nayo ĩla ngwĩsa ũkwata kwa mbotre yu, kwa mbotre yu, you could use this sound tuone nũndũ twĩtha twatethia andũ aingĩ nũndũ onakwa no nĩendee na ũsoma. Na ĩndĩ yu kĩla ngwenda nĩkĩte vitii, nĩwĩsĩ muziki poa katika ila digital stores, ĩmwe nĩ TikTok, na nithyĩ twĩkĩaa mbathi imwe ũtũmĩa vau. Okay. So it's good to educate the public, nĩ kana wĩsĩ kwĩthĩa mamanya ũtũmĩa. And that's also more money. Yu kwa muziki poa ũkethĩa wĩkwata mbesa, yu waina na sound yaku, na itũ nithyĩ tũkũmonetize. Ũkethĩa wĩvwa direct nĩ muziki poa na bado no no. Na niwe we watũmĩa. Yeah, na niwe watũmĩa, yeah. Wow. Yeah. Ũu ti ũseo nũndũ andũ angĩ mayĩvaa. Kavinĩa yu. You will use sound, eh? Inajileta. Yu ivinĩĩa vaa katĩ. Ve video. Au ve video yu. So ukifinya inaanza kuimba, inajirecord. Sasa ikianza kuimba na wewe unaimba na una lip sync. Unaongea venye inaongea. Hauta shout, uyathamia mũnuko ũndũ wathi wa seti. Yeah, lakini na ũndũ ndinekea sound kana yumĩte sound. Nĩwĩsĩ nye nĩkĩte. Oh, yeah. Twamba kũna kau. Oh, watila ĩngĩ nĩkĩ? Na nĩngĩ ndĩrekodiĩte na twĩkete ũneena. So, ona. Cho. Wow. No post kau twele. Nĩ sawa ĩndĩ na ũtilatila. We, mũsyaĩĩsya ũmũnthĩ vaa mesa nĩvyũvie vyũ. Ona kũtw'ĩka ndĩ mũvingalu lakini ena ina. Yu vaa nĩ na mwalimũ wa TikTok na nũndũ nĩnavundiw'a kĩndũ ndeĩsĩ, ona kũtw'ĩka nĩtũndiliana na ĩ TikTok kwĩkĩa, yu nithyĩ twĩkĩaa muziki poa nĩmo mekĩaa, twĩkĩaa mbathi sya aini vau. But yu ndĩĩsĩ ũndũ ũtonya ũsync lip sync yu wasya ũsu na visa yaku, na ũkaseũvya TikTok. Na mwanadada ũsu nĩ challenge, nũndũ ĩo vaa aseũvya video itatũ ũnenge ya kana twĩ ĩmwe. And that's a challenge. Thank you very much. Na nĩkwatya public vaa no mwasoma kĩndũ. Somai ĩsomo na ĩkai ũu kwondũ wa support aini maitũ ta akina Mwikalisha. Na nĩngĩ ũsu kwĩthĩa nĩtwamokĩlya. Ĩndĩ yu eka tume vaa kwa TikTok. Yu nĩwatũmĩwa mbesa. Ya mbee nĩwaĩvĩwa studio wathi waina. Ĩĩ, nathi naina. Wainie wathi wĩtawa ata? Yu Wapi Mwenye Hekima. Yep. Nĩw'o ũsu yu wa Ngai waũnengie neema wa trend. Ona yu wa trend pia. Ũsu waendie kũthi. Wow, wow. Nĩkyo kĩtumi andũ mambĩĩie ũmantha yu. Yes. Nginya Nzĩlanĩ, vo mambĩĩie. Makwanaie vau mũtesene before. Ĩĩ, andũ makũlasya Mwikalisha no. Ĩĩ. Yu vo nambĩĩie ũmanyĩka. Ĩĩ, na yo syĩtwa unique, wewe Mwikalisha. Nĩkĩ wa decide kũyĩta Mwikalisha? Syĩtwa yĩĩ nĩ mũndũ mũka wokaa o vandũ, tyo mũsene wa iveti. Kwoou ambĩthĩa vandũ va ũmwĩta Mwikali, enda ati ndambĩlĩte Mwikalisha, Mwikalisha. Na ĩsyĩtwa yalũma kwani ona mũnuka wake ona w'o wĩna vinya. Wĩna ũathimo. Ũndũ ona waumie ĩsyĩtwa ĩnene. Wow, ĩsu nĩ ĩsyĩtwa ĩnene va Ũkamba. Yeah, na yu wathi ũsu andũ matonya kũũkwata va? Wĩna YouTube, eh? Nĩna wĩ YouTube. Wathi YouTube, search Mwikalisha, kana o wathi wĩyĩta Yu Wapi Mwenye Hekima. Yeah. Nĩna mbathi itatũ vau. Oh, yeah. Na ũngĩ wauma wa katatũ. Wow. Ĩĩ. We wish you all the best. Amen. Asante sana. Yeah. Wĩna subscribers meana ata so far? Yu mokĩte 9,000. Wa, 9,000? Ũnzindĩte vyũ mwa. Ĩkĩa bidii. Asaisye ma Mũtĩsya Mawau, please, endai vaya YouTube, eh? Search ya Mwikalisha, wathi ũkwĩtwa Yu Wapi Yu Wapi Mwenye Hekima. Subscribe ye, endai na ũsisya na mwĩsya mwĩtha mwa mũsupport mũno vyũ. Yeah, na so far, wona wĩ pa in future, what are your plans? Nũndũ wa kwĩthĩa nĩngwona wĩna bidii ya ũthũkũma na wĩna neema ya ũkwata i sponsors sya kũ shoot na mpaka sya kũ record. You are important, you shooting ĩno ũkwĩka next week. Wednesday, next Wednesday. Ũfandiĩtwe nũ? Kũfund? Ũla ũkũĩvĩa video ĩsu. Ũla ũndĩvĩe video ĩsu ĩ, nĩ mũndũ mũka ũngĩ ũkwĩyĩta Lucy Ngugi. Lucy Ngugi. Yani, Ekũyũ nĩmo mokĩte ũkwata kw'oko, Akamba mwa. Mwakamba imwe challenge, ĩndĩ mũtwa ata. Nona mbathi isu syonthe nĩ Ekũyũ mangwete kw'oko. Akamba. Na yu twĩsa kwambĩĩa ũneena Kĩkũyũ nĩ kana tũkwate funding. Nyie ndiĩsĩ. Nũkĩsĩ Kĩkũyũ? Eh? Rĩu rĩ, nĩkĩsĩ na rĩu rĩ, nĩkĩneenaa. Twambe twĩtwe twĩ Akĩkũyũ rĩu. Kwana atĩa? Rĩu kweka vyũ mani. Rĩu rĩ, Akamba mũtiũke, njamba ici, mũsupport. Njamba ici cia Central mani. Mũtige kwĩhitha, Ngai. Imagine, ona saa ingĩ nĩneenaa nĩ wega ngakũlya Akamba mwa Ngai. Siasyai andũ ala menyu mũkamokĩlya. Talent ta ii kethwa nĩ kũndũ kũngĩ wĩthĩa ũsupportĩtwe ĩndĩ kũmini kũmaanisha, but nĩngĩ nĩkwatia Akamba maĩ naselewa mũno no maendee na kũamũka. Na vala mũndũ wamũkĩla now'o tene wake. Nĩw'o. Na nũseo tũkeyonea andũ maitũ, especially ala mena ipawa. Ona nthĩ ingĩ nĩsyĩsĩ kana mbaĩ ingĩ nĩsyĩsĩ kũ invest in their people. Ona wĩna special gift, nũndũ ĩsu nĩw'o kũ tap blessings. Nĩwakwatya? Ĩla nooka nakũnenga kĩndũ wa shoot wathi, kana na support ona na kĩndũ nakwĩa pongezi, that motivation nĩthaa onakwa nasyoka nakwata moathimo kuma kũla kwĩ Ngai. Kwoou twĩkew'a ũtulu twĩ support ya ini. So, yu wambĩa ũna mbathi one kyaũ? 173 zenye sija record. Yeah. Syĩ vau standby. By the way, vaa twĩna studio nzeo mũno. Na nĩngwenda ũsample the next recording. Nĩsĩ onao kana no nĩkwongelele 2,000. Na ndũkũlya shambiki ũngĩ wakwa kwongele 2,000. Mwa. O twende u twone kana nũũthela. Nĩw'a mũyo mũno. Nĩw'o? Ona yu kwanza yu ũkaunya nĩ rekodi wa Kĩkamba kenda makamanya. Kwanza nenda wa Kĩkamba, yu nenda, wĩna wathi wa Kĩkamba mũseo. Ĩĩ. Nenda ũsisye ũsio ndũtonya kwĩka nawe, nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩ mamanya wĩ Mũkamba, matonya kwĩtha masya wĩ Mũkũyũ kana Mũtanzania nũndũ wa kwina Kĩswahili kingĩ. Aingĩ mona ta nĩ Mũtanzania. Nũndũ wa Rose Muhando. Na nĩngĩ nũseo, nĩngĩ mũndũ ambĩĩaa o vandũ. Kĩkamba kũtheesya mũno. Na nũndũ wa Kamba TV, nĩsĩ nzĩla nũkũkwata kw'oko wĩse kwĩthĩa nĩ wa kũna wathi waku vaa nesa kĩla kĩvĩndĩnĩ kyake. Yeah. So, yu tũkũ wish well katika recording, shooting yaku ya Wednesday. Asante. Na ndĩsĩ kana nũkumya kĩtu moto moto. Kabisa. Na nĩngĩ ithyĩ tũkũ support kwa kũsisya. Na kwa nzĩa ĩla ĩngĩ Ngai ũkũtũtonyethya. Ĩĩ. Twĩminĩa nenda ũ appeal tu, nenda ũsisye kamera ũtavye mashambiki maku onthe ala me kũu South Africa, US, UK, Ũkamba w'onthe, na ona kũya Central, wenda ũmatavye ata? Mashambiki makwa ala me Ũkamba, nĩ mũvea mũno, Ngai amũtethye nũndũ wa support yenyu. Kĩngĩ ndiũlwa nĩ family yakwa TikTok, ĩsu namĩkĩie ta family yakwa. Kwoou family ĩsu, Ngai amũtethye na imũathima vyũ. Nyie nĩndũngĩte mũvea vu mũmbikĩtye, ti kĩndũ kya kawaida, nĩna myei 5 na Ngai Yani, nĩmũnĩsapotĩte ngavika vu nĩvikĩte nginya we ũkamanya. Kwoou ĩsu nĩ neema, kwoou mwathimwe mũno. All ala angĩ nini, ala angĩ mashambiki makwa, Ngai mũvoye Ngai na Ngai aimũtethya na family syenyu. Na ndiasya mũvea mũno mũno. Andũ promote pia biashara yaku, kuna wĩa mo? Okay, nyie nĩtesaa ngũa sya syana. Sya syana. Nĩthaa vaa Pipeline. Kwoou wavika Pipeline, namba yakwa yĩ kĩla vandũ, yĩ YouTube, yĩ TikTok. Nipigie, ũndavye kĩla ũkwenda. Kana ngwose vala ũĩ. Yeah. Kana ketha wĩna syana syaku, ketha wĩna kĩmwana na mwĩĩtu, ũkandavya nga connect syĩndũ syaku, nga pack sya kĩvĩsĩ, sya mwĩĩtu, nga kũconnectia ikaũvikĩa nginya vala ũenda. Nũndũ nĩndũmaa. Kwoou nũtũmaa online? Nĩndũmaa, andũ aingĩ mangũnĩaa simũ, ta angĩ me Saudi, mũndũ akambĩa, "Natiie mwana Kisii, pack za msichana, pack za kijana, ni connectie." Nyie nditwaa, ndi connect, iivika. Wow. Asante sana, asyai mwĩ vaa, nĩmweew'a syana syenyu mwĩkose ngũa vandũ vangĩ. No twĩsĩ mwĩ kũla mũthooa ngũa, lakini kwondũ wa Mwikalisha, no na Mũtĩsya Maũũ, bench ya Mũtĩsya Maũũ, tafadhali. No nyooshe kw'oko kwaku ũkasupport Mwikalisha kwa kũmũthooea ngũa. Ona we nĩwĩtũmĩte, ndekwenda kweteela kũsapotiwa peke yake, onake nĩwĩtũmĩte, nũtumaa maema ta Vaulo, kana wese kwĩthĩa injili nĩyathi na mbee. Kwoou naku ndũmũtonyethye kwa kũmũsapoti kwĩsĩla kũthooa. Na ĩndĩ mũthenya wa ũmũnthĩ katũvike vau. Mũsyaĩĩsya, wetha nĩ ĩvinda ya mbee kwona video ĩno, ndũkolwe nĩ ũsubscribe katika Mũtĩsya Maũũ, ndũkolwe pia nĩ ũsubscribe katika Mwikalisha. Social media syakwa syonthe, Facebook, TikTok, Instagram, Twitter, syonthe nĩyĩtaa Mũtĩsya Maũũ. Mwikalisha kwa social media wĩyĩtaa ata? Mwikalisha tu. Kĩla vandũ? Kĩla vandũ nĩyĩtaa Mwikalisha. Syonthe vyũ? O tu FB nĩyĩtaa Pauline Mwikali. Okay. Na ndũthi ũvĩndũa yonthe ĩtw'ĩke Mwikalisha, nĩ kana wĩse kwĩthĩa andũ meũmanya ũũ no ũla, nũndũ wameta Pauline Mwikali mesila Pauline Mwikali na ingĩ mũno, no nginya ũketha wĩ unique. Okay. Kana ũkaclick katika mind sya andũ easily. Ngũyĩta Mwikalisha. Okay. Ti karibu sana, nĩngĩ kwondũ wa kũka bench na andũ athimwe na ũtwĩthwa na ĩvinda ĩseo. Asante. Yeah, Mũtĩsya Maũũ hapa. Till next time, athimwai mũno kabisa andũ makwa.